Antes de asumir que es apnea, lo clave es evaluar bien. Roncar es una señal, pero no siempre el problema es solo apnea. La polisomnografía registra variables neurológicas y respiratorias para evaluar calidad y cantidad de sueño e identificar trastornos. Se usa cuando se sospechan alteraciones respiratorias como ronquidos y apnea. Mide saturación de oxígeno durante la noche y puede orientar como evaluación inicial. En Clínica Somno definimos el examen adecuado para tu caso.